Haimena ze hegî ma i, zai haimena ze kelum, namai ’ncheukeu zie 14, tingkum kum 2025, kam mai hegî gu Zeme mangka i Ahuingkume ne, Zeme ka gene haimena hang rang gai zai, pau lia gai de ra de lei. Namai ’ncheukeu tarik 14 mai ze, kedeireige blood donate tewbe mai lei ze kacheu de lei. Zai blood nang ne ningpum gene peipat kai ’ndiebe ze, ziemmena keringbe ge ’nri ra hangge petâu di kakesangbe donate kat de lei. Chibe ziegene mimi ge du daulak makme leine blood ze donate tew zai nang donate tewbe runne mak ze meramme du du blood donate tew ra hangge ketei dezaine i gu lei be ze haimena ze chitau gai de lei. Pelam zane blood donate ze du donate tewbe ruage di kakesangbe donate zai ziemmena tewneu kahereube daulakbe ’nchui ge nang ne nang zai peipat gaibe ze petâu di kakesangbe kat lei kacheube haimena ze chitau gai de lei. Gujarat State Ahmedabad ge plane crash tewbe lam ge chunage black box ze ngaudau lu de lei ze kacheu de lei. Zai chibe black box ze ngaudau lube chângge chibe black box gene ’ndaigumbe tak tewchi ze plane ze crash tew mei kacheube ze chipat ku de lei. Zai black box ze chunage kemat rabe hangge pe gu committee ze du teleu gai lu de lei ze cheu zai chirumak ze chige keraibe ting Gujarat State gu former Chief Minister tew ze bamme peu pe zi Vijay Rupani kacheube peu pa keringbe ’ngga gai dibe ziegene ’nzimai ge Prime Minister Shri Narendra Modi ne Vijay Rupani kibaume du du hedau tau gai de lei ze kacheu de lei. Zai chunage chige Gujarat State Ahmedabad ge black box ngaudaube ge DVR ze du ngaudau zai chirumak ze cockpit voice recorder ze du ngaudau lu de lei ze cheu zai black box chibe kechum ze tei herua gai dezaine ’ndaigumbe tak tewchi ge plane ze crash tew mei kacheube ze chi gu lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze tenpuimi mina hangkat tingkum kumna London ge pa petâ tew tew lu ze Indiaram kedei chuti wang lu ze chibe flight ge de pa minute 10 wang ri dibe ziegene pe gu flight ze late ti de lei ze kacheu de lei. Zai chibe pui ze keraibe luane flight ze pa pai dibe ziegene pelung ze sia kesang ze bam da kane leusu pechu du hera ne ’nripat gai de lei kacheube pa chunage perunne pechu ze lu tei gai ze lamui lei ze sa lei. Zai chirumak ze Payal kacheube pui heleu'mpui ze du leisi kaketeibe ge pelung gut kesang zai chirumak ze ziemmena kedibe tew ra hangge ning ze bambe ziegene pepeu ze kelak sia kesang ze reksa tei ze rangkâng hi wang gai lu ze pe na ze ’ndaigum mi tew se du ziemmena hangkat chang ze bam rabe hangge Londonme lang gai de lei ze kacheu de lei. Kane leusu chibe flight ge pa railangbe flight ge tebei tew gaibe ze pa hangge nâlangbe ringting chang gai di de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge Gujarat ge flight crash tew lube chângge chunage DGCAme ne du hingde kahechibe kat teleu gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize hingde kahechibe ze chunane flight tatchu rabe suage Boeing 787 gu gari leine ze kemat gu lei ze kacheu de lei. Zai aize kemat rabe ze gari i benai siabe ze lap penane kemat gu zai chirumak ze fuel kaibe bam ge du kemat gu zai chirumak ze engine lap penane kemat kam ra hangge DGCAme ne rangchi chiak ze rang gai de lei ze cheu ze aibe hingde ze ’nchomai ’ncheukeu tarik 15 gene hingde ze tatchu gu de lei ze kacheu de lei. Air India gu flight ’nzimai Thailand kedei ge emergency landing tew kakedai de lei ze sa lei. Zai chibe flight ze emergency landing tewbe zane chibe Air India gu flight du ze bomb ne blast tew tu ra hangge kakedungbe wangbe chângge chibe flight ze Indiaram kedei wangchang rabe kau da kane leusu Thailand kedei ge emergency landing tew ra hangge nang di ze emergency landing tew gai de lei ze kacheu de lei. Chize Phuket kacheube bam gene Indiaram kedei gu capital Delhi re kachangbe wang rabe kau lei ze cheu ze chibe flight ge ze pelane passenger mina hang 156me tebei ze tew ku lei ze sa lei. Gujarat State Ahmedabad ge flight crash tew lube chângge Indiaram kedei gu expertme ne sa ze flight chane gari kedei kangge accident tewbe gene pelane 1000 riagumbe secure kau lei ze kacheu de lei. Chuna gari ’mpuiki ge bike lei, car lei, kau kumi pezat kecham kechambe gari dagene flight kane pelane secure kau lei ze cheu ze chirumak ze expert ne sa ze tattibe tingkum kum 2024 zai 23 ge ’ndaikie gari gene accident tewbe gene penui keringbe ’ngga gai dimi zai tingkum kum 5 ge ’ndaikie flight gene penui keringbe ’ngga gai dimibe ze expert ne rang gai de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei Misang Indiaram kedei ge tettibe tingkum kum 2024 kum ge gari accident tewbe gene mina 1,80,000 sone du kieme penui keringbe ze ngga gai di zai chirumak ze tettibe tingkum kum 2023 kum ge 1,73,003 sone du kieme penui keringbe ze ngga chang gai di de lei ze kacheu de lei. Kane leuse du flight kane tettibe tingkum kum 5 lungki ge 2020 gene chu ze tingkum kum 2020 gene chu ze chuna rei kechangbe ziemmena 1,000 du flight gene penui keringbe ze ngga chang gai mak lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Indiaram kedei ge tingkum kum 5 lungki ge gari accident tewbe gene 8,50,000 sone du kieme penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene expert ne sa ze ndaiki ga ze gari mpuiki yi ze gari yi ze bam leuse du flight zai chirumak ze henei nimbe zane 1000 den 1,000 ria gumbe secure kau lei ze sa lei. Israel kedeime menai a chuna Iran kedei makakge kakeleube ze peranchibi chibi ze lamui lei ze kacheu de lei. Iran kedei ge Israel kedeime ne air strike tew gaibe ge mina kekieme penui keringbe ze ngga gai di de lei ze cheu zai aize Iran kedei gu nuclear kateleube bam ramme ge ze Israel kedeime ne chî lu ze chige attack ze tewgutbe kau lei ze kacheu de lei. Zai Israel kedeime ne Iran kedei ge missile ramme, drone ramme, pezat kecham kechambe hereitewbe meru ramme kapgutbe be ziegene Iran kedeime ne du Israel kedei ge 100 sone du kie ze missile hereitewbe gimi peranchibe ze kaprui gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai Iran kedei ge Israel kedeime ne attack tewgutbe ge Iran kedei gu army chief ze du pa keringbe ze ngga gai di zai chirumak ze special force gu chief te zu pa keringbe ze ngga gai di zai chirumak ze nuclear bomb kateleube kau scientistme mina hangna ze du penai keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Israel kedeime menai Iran kedeime kakge chunage keleu ze kakebakbe ze peranchibi chibi ze lamui lei ze cheu zai chirumak ze Indiaram kedei gu foreign ministryme ne sa ze Indiaram kedeime Iran kedei ge du zai chirumak ze Israel kedei ge du chunage peting geu ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Indiaram kedeime chige lung ze bamme ramme zai leisi ketei ze bamme matatew ze bamme ramme petâu nang ze emergency kesang lei mak dezai nane hela kedak dau tebeitew mak ra hangge du rang gai de lei ze sa lei. North East Manipur State ge kedung zai ziemmename je kehei lu ze rangkâng kie ze zai chirumak ze ngkau kumi kie ze bambe lam ge Manipur State ge ze policeme ramme ne penui ne pebâm kecham kechambe bam ge ze kemat ru gai de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur State ge ze mina hang mengeume militantsme du ze nim de lei ze cheu zai chige ze mina hangkat tane United People Party of Kangleipak, UPPK gu memberme mina hangkat du nim de lei ze kacheu de lei. Zai pechu nimbe ze Mening Likai kacheube bam gene nim de lei ze sa lei. Zai penui mina hang mengeume je ziemmename gu kechak rangkâng ramme kie ze kedung tew ze bam kau lei ze kacheu de lei. Namai ncheukeu tarik 14 mai hegî gu Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Haimena ne pi gai ze ngking gai nim lei ze tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.